Awa ko hewtini men gaa ɗen, ko batte ko ɓe Ɓantankuntu bonni men nde e bonnere ɗoo ɗen, ɓe wontidi e woɓɓe kadi ɓe darti e hoore bonnere nden. Awa haray ɗoo jooni menen ko hewtini men gaa ɗen ko toragol ɓe fii Alla e fii Nulaaɗo Alla. Ko yo ɓe wallito men wota men bonu. E ɗoo jooni gila ɓe fuɗɗi men fiide yenna men, sukaaɓe amen ɓen ɓetike moƴƴa. E buy e maɓɓe haray fayda no paralisi, masiibo Alla e tension ji ko memmini kon. Awa, ɗoo ɗen menen men faalaaka yottaade. Ko honɗun non hatta men yottoo? Meɗen hula laamu ngun, meɗen hersa julɓe ɓen. Meɗen hula laamu ngun, meɗen hersa julɓe ɓen. Ɗoo jooni ni wano lanɗo persidan men on fewndo hannde. Ɗoo jooni ni wano o geɗal meɗen mo o jonni ngal teddungal Njaare. Ko sous-préfecture Port Daka on fof waɗanaa ngal ɗon. Si ko sago amen ngal ko yeeso tun yaarata. Kono jaati ɓee ɗoo, ngal kawtal amen ɗoo, ɓaa tun ɓe wi'i kamɓe laami ko ɓe faalaa wo ɓe watta e leydi amen ndin. Maapini men hatti ket. Ko toragol on fii Alla e fii Nulaaɗo Alla, ɓe wonɓe sabu acciti ɓee ɗoo e asewe. Gila ɓe hewtoyi ton e asewe heɓande ma hannde, mo Njaare ñaamaali ñiiri ɗaanaaki. Tappo pooti e piyo buse. Ɗun no heewi e hoɗo amen ngo. Awa haray tigi tigi on ko men tori on ko fii Alla e fii Nulaaɗo Alla walle men no ɗun ɗoo heɓɓora. Jaati wonɓe sabu acciti ɓee ɗoo njeetatooɓe accitaaɓe. Yo ɓe waɗu feere ɓe addira ɓe, ɓe watta ɓe ga ɓe wonnoo ton. Ɓaa no woodi ɓe nanngaaka, ɓe waɗa feere ɓen ɗon nanngee. Tension ji julɓe ɓen heɓa no jippora seeɗa. Awa tigi tigi on ko ɓe woni moƴƴinde kon e kambaaji ɓe woni kambude ɗin. O wi'eteeɗo Alsayni Kamara. O wowlanii lan naati e ndu, wurti e ndu. O wi'i si Alla jaɓii ɓe huuway misiide Njaare nden ko huuwaaka Serekore. Amin non jooni, mi tanƴini. Ke ɗun wonay woni goonga. Ko honɗun addi, ko honɗun addi ɓe accitude ɓe njeetatooɓe ɓe haa ɓe tawtoya men to no woodi ɓe nanngaaka? Haa ɗoo ɗen no woodi hari buy ko mi wowlata, kono ɓaa haray julɓe ɓen accanay lan hakke mi juutinta. Ko toragol on fii Alla e fii Nulaaɗo Alla, ko men ari ɗoo ɗen hanki, ko men yimɓe 65, worɓe e rewɓe, arɓe bimbi ɗoo ɓe mi anndaa ko ɓe njelo. Awa ɗoo ɗen haray toree accituɓe ɓe ɓen. Si ɓe faalaaka yo yiite ngen huɓɓir tele Njaare, yo ɓe artir ɓe, ɓe jonna, ɓe watta ɓe ga ɓe wonnoo ton. Luttuɓe nanngaaka ɓen, ɓe yaha ɓe nanngoya ɓe. Menen ɓe ɓe tinuɗon ɗoo ɗen, men 65. Meɗen yalli ko bone ɓaawo amen wo, kono meɗen ɗoo ɗen haa men annda ko ɓee ɗoo men yi'i Njaare, ko ɓee ɗoo ɓe arti e tawnde amen. Haray ko ɓe ɗun o accanay lan.